Jadi kemarin temen gue batuk udah hampir 3 mingguan. Gue sempet tanya, katanya tenggorokannya juga ikutan sakit. Nah, gue curiga nih dia kena gejala batuk kronis karena emang kebiasaan dia suka lupa pakai masker kalau berangkat ke kantor. Padahal kan bahaya banget guys, karena gampang bikin kita terkena infeksi saluran pernapasan, apalagi di lingkungan penuh polusi kayak gini. Nah, jadi hari ini langsung aja gue kasih Hepro yang efektif untuk membersihkan bakteri dan virus di saluran pernapasan yang menyebabkan peradangan dan batuk tak kunjung sembuh. Woi Shiv, gue perhatiin udah 2 minggu lo batuk terus. Minum Hepronya sekarang nih. Emang ada efek sampingnya gak? Gak ada dong. Ini tuh suplemen herbal spesialis batuk. Udah BPOM dan Halal MUI. Udah ya, langsung aja minum sekarang, gue bikinin. Ini Hepronya. Jadi, buat kamu yang punya gejala batuk, sesak napas, nyeri dada, radang tenggorokan, dan TBC, bisa banget konsumsi ini. Karena ini memang bagus banget dan juga banyak testimoninya. Kalau mau beli, langsung klik link di bawah ya.